Урыстәылатәи Аладатәи арратә аокруг агоспиталь аруаа Ставропольтәи атәылаҿацә Будионовск ақалақь аҟынтәи Аԥсныҟа иааит ахашаҽны. Дара арахь раара алыршахеит Аԥсны аиҳабыра Урыстәыла атәылахьчара аминистрра ашҟа иҟарҵаз аҳәарала. Ҳреспубликахь иаашьҭу агоспиталь аҟны аковид чымазара змоу рзы шәҭыԥк рхиоуп. Нанҳәа 19 рзы Аладатәи арратә аокруг амобилтә госпиталь ауааԥсыра ихарҭәааны рыдкылара иалагеит. 13 сааҭ рзы аҳақьымцәа 15-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа гәарҭахьан, ԥшьҩык рҭагылазаашьа бжьаратәын аҟнытә ишьҭаҵан. На данный момент мобильный госпиталь начал функционировать на 100%. С утра мы уже приняли более 15 человек, из них четыре человека госпитализировано средней степени тяжести. Все необходимые мероприятия проведены. Часть пациентов у нас приходит уже с подтверждённым диагнозом коронавирусная инфекция, другие пациенты уже имеют просто симптомы данного заболевания, которые в последующем будут уже либо подтверждены, либо опровергнуты. Амобилтә госпиталь еиқәшәоуп иаҭаху амыругақәеи ахәшәқәеи рыла. Ачымазцәа рхәышәтәуеит здырреи зԥышәеи ҳараку Урыстәылатәи арратә ҳақьымцәа. Иахьазы амобилтә госпиталь иаднакылар алшоит 100-ҩык ачымазцәа, аха иаҭаххар даҽа 50-ҩык рҭыԥ аздырхиартә алшара рымоуп. Агоспиталь иадҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы аҽыхәышәтәра иахысуагьы. Дара ҽазнык аҳақьым идҵааларц рыӡбеит ргәабзиара аҭагылазаашьа агәаҭаразы. Ачымазаҩцәа раԥхьаӡа иҳадаҳкылоит адкыларҭаҿы ҳәа азгәеиҭеит арратә мобилтә госпиталь адкыларҭатә ҟәша аиҳабы Азрет Хавцуков. При поступлении больного мы измеряем давление, сатурацию, температуру тела, проводим, сделаем снимок. Все эти данные заносятся в историю болезни, и в последующем пациент поступает в отделение. Амобилтә госпиталь иадҵаалоит атестқәа азҭарц зҭахугьы. Дара атестқәа рҭакқәа рарҳәоит адырҩаҽны. Анҵамҭа аныҟаҳҵоз аамҭазы агоспиталь ахь Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аҟынтә ацхыраара лас амашьынала дааргеит зҭагылазаашьа бжьаратәу 1959 шықәсазы ииз аԥҳәыс. Лара аковид лыдырбалеижьҭеи 10 мш раҟара ҵуеит. Аҽыхәышәтәра дахысуан Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы, аха уаҟа иахәҭоу амыругақәа ахьыҟам аҟынтә иӡбан Аҟәаҟа амобилтә госпиталь ахь лиагара. Урыстәылатәи аҳақьымцәа Аԥсныҟа раара ҵакы хадас иамоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы есааира зхыԥхьаӡара еиҳахо, аковид зыхьыз ачымазцәа рыхәышәтәраҿы Аԥсны ахәышәтәырҭақәа рҳақьымцәа ацхыраара рыҭара. Шьазина Ханагәыԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.